media akorte do-an aphan nanglitum aphan nangchopha ateng pen kevang apot akiru piparpiklo. Neli pini nanglitum aphan nangchopha alamthe ke lahelo. Patumi dik, Stephen Phangcho pu neli birudhe lapen party alamthe ajahak alam kaningje do. Laso aputhaksi neli Karbi Anglong arat angkangpi do-an aphan isi lamklar mate kepachini kangtung. Laso pen ajoksi nanglitum aphan phaponlo. Kechengsi lake, alangli peklangpon labangke APHLC asong pen ne kache-o ke Rajen Timung ajoine pusi Stephen Phangcho abang alangli nanglitum media hoi pen neli birta long. Patumi neli labangso alamthe birta puthot neli lam peklar dunji pulo setame neli Diphu pen angtan dam nangkok amatsi neli tongsekot abang neli pidun thekthedetlo. Tame pini puthot ako nanglitum aphan nangchophalo. Lahelo, alangli nelitum along, MAC election ahut alangli vanglo neli along. Vang pen neliphan 500 ne 2000 ne jangthu chethainoi pu halaso ahut nangrapdun. Pen ahem konatlo ne, kodak asor ne labangke neli ta halaso ahut ke MAC election ahut monit dopik apotsi neli ta chinine. Setame aphi abangke MP election ahut aphrang abangke nelitum klemrappetlo alanglitum pen. Amatsi keklem kedam kadokave klemrappet damrappetlo, amatsi kam isi hini ta choklembom nangpo, ahoklo labangke. Alangli nohok pen tame Ramrong pen setame alangli lakh throk atangka vanglo. Pen nelitum klemrappetlo, lapen a business ta chingthurthedetlo, ale avedetlo, loss choklo. Loss chok pu setame alangli neliphan nangpulo, neke laso atangka ke bang pensi vang, neli ingjir pen pusi neliphan nangthanlo. To tangte pusi neli kechengsi alangliphan cheque tokdunlo, lakh isi neli cheque pilo. Laso pen aphi, pipon chet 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 si neli lakh phli ra, 4,80,000 bak nelitum pilonglo. Lapen kipilongle dolang. Setame alangli kopi a-intention lone, hadak kachethan nanglitum media athengno abangke keso ahut nanglangledet. Keso ahut neliphan nang-ardik phliphledet, Rajen Timung ke pu. Seta birta kelong pen amatsi nelitum alangli sodet pulo. Neliphan ta nangpachinilo. Amatsi nelitum, neli CC a-president hoi pen, neli secretary aphan neli hukum pisi, Stephen Phangcho sodet apotsi itum sekai isi hini vet tame cherapdun nang pusi neli constituency a-secretary Anthony Timung aphan neli hukum pisi alangli group along upload lo. Lapen alangli sodet pusi nelitum asar J.I. Kathar ta neliphan nangpachinilo, 2000 ne alangli ta rapdunlo. Neli ta alangli sodet pusi neli ta mentune 500, mentune 1000 lapuson pidunlonglo. Lapen Bikram Hanse ta neliphan birta nangpilo, alangli keso pu pen ajok alangli ta 8000 ne atangka pidunlonglo pusi alangli nangchethan. Lapen hala group along kipi pen rat atum alangliphan kopi potong sekai isi hini, pidun un-edetlo ne labang neli buji je chininedetlo. Setame alangli, keklem kedam kachipiduk lapen neli ko-an, kekhoros kadokave pu alangli hadak nanglitum media athengno ningjelo. Si chorolo alangli keklem kedam chipiduk-o kalang ahok. Klemrappet damrappetlo. Setame alangli inutvet kalilo kachipiduk ke. Hala PS committee along, hala rong along PS committee a president secretary atum anta kachipiduk soso kali. Halatum thenglo han chojor chot. Sodet ahut, un-edet ahut, halatum jok aphan pati na thai avelo. Athema APHLC party ke lake nelitum non amat ke council itum chari longlelang. Non alangli keso kechelang pen Dimapur alangli keso chelanglo, lapen haladak hospital along ajak fees jitu niki bill kele, halabangso bill kepe un-e pen ajok Tuliram Ronghang si alangliphan rapdunlo pulo. Lake jok leso setame APHLC amonit leso, Congress amonit leso, ASDC amonit leso, BJP amonit leso, CPIML amonit leso ta council kechari atum ke lake amethang atangka kalilo. Government atangka lo. Inut CM pulote lake Karbi Anglong a CM lo pusi lake ajat a party aphan rap melo. Athe alangli jongjong tangka kali mati. Government atangka ke mati. Non lasi jasemet neliphan nangpulo, arpu nangpekpon nangji pulo, alangliphan nelitum chingvailo. MAC election ahut an alangli Lumbajong along voter ID avelang. Athe alangli Lumbajong asor kali. Lahelo. Lasi chorolo, neli ahin pen lapu-an si nanglitum aphan pachini ponlo. Pen nanglitum jongsi pini karju do pute arju tame. Pusi alangli vanlo he. Vanlo, mesenlo. La APHLC a party kepangtangji aphan le alangli labangso lakh throk kevan kali. Kali kali, nelitum banghini pu business choklem nangpo pen pusi kevan. Setame non kipi apor ahut abang ke labang neli penang an bang pensi kevanpo pen amen pensi penang an atangka ke neli kevoi longlo. Labang ke alangliphan pidun thu longlo. Je pidam po he. Konat pensi kevan ma halaso aphan chipidam thulo. Mane nangli pu abang ke mane jongjong alam pen pensi non abang ke party along vandetlo bo alam abang ke. Jongjong alam pensi party along vandetlo. Si prank ke jok ta do. Dei. Prank ke bang lasi inut theksa theksa abang pulo. Prank avepin abang ke ingcham do. Karbi Anglong along inut thedung amonit kipu hedi. Prank avepin abang ke ingcham. Prank kave atum ke ingcham anchotlo. Aprank si prank jam. Komane ke gari alun ke-en aprank. Komane ke dukan aprank. Komane ke bank loan kecho-en aprank. Komane ke non even mobile ada EMI en kalima. EMI pen non mobile loan en en. Halahai aprank. Mane ke interest aprank. Mane ke jirpi jirpo along pen prank. Lason choram pen. Pine pine kharbar choklem iphan hiri. Seta pini arni si social media along ba media thengno ekdom pu ke lason ke ave ke di. Jolo koson lasi. Alangli neliphan kopine, komane ketoi abang do tahai. Neli kachini pu abang ke. Athema alangli hala Dimapur si kechelang ahut hala bill pi un-e, Tuliram Ronghang si pidun pulo ke di. Ladak abang itum mungchidam nangpo ye. Lasi ako non kedun ita alangli BJP si pu ke. Anghu pen kebar. Yo lasi lahai pen abang ke itum akhei ke reng nangji pulote alangli non nangkedun komantulo. MAC election aphrang pulote non ningkan hini bak dolang bu. Di, ningkan hini pen jongsi alangli mane kachesong kangtonlo pulote lake, itum ante di pusi itum kachesong un-e lang. Neli ke regional along dodun de ke ha bihek angko pen neli ke. Ha guitar ardeng theklo, tabla thik theklo pu pen le non an neli ke regional along lok lang. Ta sungkrung. Setame arnisi ke APHLC pen itum det cherai kom nai, longri longpat itum peklar nai pu pensi itum arjap thilo. Lahai. Tangte alangli Phangcho Sangho party pen kache-o ke nanglitum banghini jongjong kachelang un-e ba lason kedokok ajoine si alangli party pen kache-o lapulo ma? Nelitum jongjong kechelang sela thangta ave neli ke, alangliphan non most welcome. Alangli komane alam karju pen alangli BJP kedun kangtung pen neliphan pine pine nangkarbok do tahai mene he. Seta neli ke penap le Diphu ahithi along si toklok ta. Chingnek chingni pen ne sap ajun unji. Chingnek chingni pen ne pima do ason anta ne chipiji. Athema hala ta Karbi pina ke methang korte lo ke. Kachelang seleji thang kam ave. La political pen ajok ke hedi, politics pen ajok ke itum pini pu BJP a-party, pini pu APHLC a-party pu pen ajok ke itum kachelang seleji akam si ave. A-Karbi atum a-percentage si ko-an si dolo. Emethang angbong le chinghon he te jok na nang hon bang avelo. Lahelo. Lasi lalo. Pen ako isi last kejutsi neli irilang. Karbi Anglong angkangpi arat atum aphan kachoro. APHLC along non ongdung pen aphi-ong nangbat ong apot, laso aning arong kethenei aning arong ke lake penap. Penap ke lake itum 7 Foundation Day lo APHLC. Lasi nanglitum a-media hoi atheng, through hoi pen neli Karbi Anglong angkangpi arat do-an, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, Dima Hasao arat do-an aphan tame, inglong arat kedo-an atum, nangli BJP tahai, nangli Congress tahai, nangli ASDC tahai, nangli CPIML tahai, nangli ajat organization tahai, penap apor nanglitum nangchetongdunlo pulote nelitum nanglitum aphan aman kedo Karbi apoho pen nanglitum aphan welcome ji. Itum adet alongri itum cheraikom thip nang pu penap itum APHLC amahang kethek along nangchetongdunlo pulote nelitum ahin pen nanglitum aphan welcome po. Lahelo. ধন্যবাদ দিছো আপোনালোকে অহাৰ কাৰণে। মই শেষত মই ক'বলৈ বিচাৰিছো, অহাকালি APHLC 7 Foundation Day এইটো অৰ্গেনাইজ আমি কৰি আছো অহাকালি। এইটো প্ৰগ্ৰামত আপোনালোকে BJPও হ'ব পাৰে, কংগ্ৰেছো হ'ব পাৰে, ASDCও হ'ব পাৰে, CPIMLও হ'ব পাৰে। আপোনালোকে আমাৰ APHLC 7 ফাউণ্ডেশ্যনত যদি আহে, তেনেহ'লে আমি আপোনালোকৰ কাৰণে আমি ভালকৈ আমি ৱেলকাম কৰিম। APHLC দলে সদায় আপোনালোকৰ কাৰণে দৰ্জা মুকলি কৰা আছে। ধন্যবাদ।